Bulan apa nih kemarin. Kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah klip yang berjudul Wasiat Sumur Tua Gunung Kapur. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Wasiat Sumur Tua Gunung Kapur. Selamat menyaksikan. Kenapa jadi tukang gendang di sini? Kemana tukang tromong nih? Iya. Malah maju pada ke depan lu. Arjun, sebutkan. Baru keluar dari rumah tangganya. Gede ambek nih si Arjun. Ya aku gede ambek. Ngapain lu ketawa ketiwi lu? Ini tukang gendang nih. Hah? Gua keluar belasan pelotot lu. Lu nggak tahu. Tukang gendang dibacak. Gua bacok mau lah mau gua lu. Gua gampar pindah agama. Salah tuh. Waduh. Hah? Tukang gendang nih, waduh. Benar-benar. Gua lupa dok. Hah? Golok gua kalau belum gua suruh masuk kagak bakal masuk nih. Oh, dia mesti disebut namanya kali. Dia punya nama ini golok. Siapa itu? Namanya? Iya. Ini golok gua kasih nama Jablay. Aduh, sarungnya germok kali ini. Jablay, masuk ya. Nurut apa kata gua? Oh iya. Jablay, diam ya. Ngangguk apa kata gua dok? Lah golok gua. Lu kira ngangguk? Coba gua diemin. Jablay, diam ya. Sampai subuh kalau gua gini. Ada rahasianya ya. Ada rahasianya. Iya. Pusing kepala gua dok. Kok jagoan pusing? Pusing, jago juga manusia. Iya. Setiap gua apa pusing sama calon mertua gua. Oh, emang punya calon mertua? Punya, gua calon mertua gua orang Jawa. Oh, tukang bakso kali ya? Tukang bakso lagi, gebukin lu. Biasanya tukang bakso orang Jawa. Mertua gua dagang lato-lato. Terpatah ininya. Aduh, emang jangan pada di situ dah. Iya. Kesetrum lu. Dagang lato-lato mertua gua. Dia setiap pulang kondangan ngomongin gua terus dok. Ngomongin apa emang? Asal pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongnya kayak bagaimana? Ngomongnya mah begini dok. Iya. Ya malah. Gimana itu yang terakhir sih? Apanya sih mendem? Apa yang mendem? Barangnya kali kependem. Botol. Iya, ini hari belum samper pandekawan mukir pendapat selagu-lagunya. Tes pendapat tidak kurang suatu. Baik, samper pandekawan. Gua lagi ketakutan aja di kepung-kepung rajia. Gua naik motor pakai sendal jepit, gua dikepung-kepung sama rajia, rendah bener. Gua jagoan dong. Iya. Dakar anak wetan, punya ilmunya bikin pelenggetan. Kalau mabok si Dakar suka perbuatan. Nenek-nenek bunting Dakar punya perbuatan. Gua bukannya rakus dong. Apa itu? Namanya gua lagi mabok. Kelihatan kakinya doang putih. Gua tarik nggak tahu nenek-nenek. Doyan ya? Ah, bukannya doyan, gua siapa boleh buat. Tahu sendiri kan si Gogo mah. Siapa itu? Tetangga gue itu enggak ada. Dia Dakar yang tersebut hutan rimba tempat tinggalnya. Belasan tahun menjadi seorang penyamun begal rampok Dakar punya perbuatan. Baik ini hari sebelum tunggu pandekawan bodor bumi lempar kepala bagaimana pastinya. Thank you. Masih gagah. Kan? Keluar lu. Kan? Gua. Lu kagak lompat putus kaki lu. Sorry Blay. Ini si Jablay ini. Baik, golok gua PA. Si Jablay udah nggak kayak dulu. Ini gua udah banyak yang gompal sial. Bayangan kake. Zaman sekarang udah waktunya lu. Apanya lu udah waktunya? Tuh ambil. Sama beginian aja lu takut. Tuh, nggak apa-apa gua. Balik kau batok lo itu yang tajam. Kalau nggak putus langsung lu leher lu. Jun! Wah! Ya, gua kira sampah. Kok bisa? Itu kata temen menang bagi dong. Opak tuh gua bagi. Ini lu beneran amat ini. Woi, lah emang di Lenong dibayar pakai duit apaan, bego? Iya gua tahu, tapi ngebeletak begini lu. Yang nama temen mah namanya pelan-pelan. Lu kan temen gua. Ya, iya. Biarpun kita kasarnya kayak apa, iya. Yang namanya temen kudu pelan. Kudu pelan. Pelan. Nih yang namanya temen mah begini. Kalau umpamanya ngandai ini. Ya. Iya. Ya. Tuh. Oh. Gitu. Oh, sama temen kok. Sama temen. Nggak boleh namanya kasar-kasar. Nggak boleh kasar-kasar. Oh iya. Lah ini namanya. Kencengan dia. Waduh, mana berisi lagi. Gua nggak mau masuk kalau belum masuk. Nggak boleh masuk ya. Masuk. Oh, lagi susah amat. Kebalik ya. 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 Mana lubangnya ini? Biasanya gua gelap masuk dulu. Kayaknya lubangnya hilang. Ini begini nih kalau teman kuliahnya. Salah itu. Masuk, John. Jauh kedatangan lu, gua udah tahu. Dekat gua dari belakang nih, kok. Mungkin maksud dan tujuannya gua belum tahu. Oh, lu belum tahu maksud tujuan gua? Betul. Datang ke rumah tangga lu. Nah itu. Ini begini. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Lu terangin sama gua. Gua mau ngajak lu. Kemana? Kita ke rumah saudara kita. Emang kenapa lu? Si Ceplek. Kenapa emang si Ceplek? Si Ceplek. Lu kurang apa emang? Gua? Hah? Lu nanya gua kurang apa? Hah? Lu lihat gua kurang apa, bego? Ya makanya gua nanya. Nah. Gue lagi pusing kepala gua. Pusing kenapa lu? Ini duit gua udah pada kosong. Oh, jauh dari rumah tangga lu ke rumah tangga gua. Iya. Duit yang lu nggak punya nggak gablek. Kumis kayak pikulan sate. Kayak tukang kercikan yang tadi itu. Ini perasaan lu kencang banget ini. Ini bikin malu aja. Tenang aja, Li. Jangan goyang. Siapa yang mau goyang lu? Pak Haji mau goyang-goyangan di sono. Jangan. Iya, ini begini. Iya. Lu kan tahu sendiri. Pusing dalam keadaan kagak punya uang. Betul. Apalagi gua. Oh, apalagi lu? Ya, bini gua kabur gara-gara pinjam yayasan. Lu juga sih. Yayasan dibawa-bawa. Aku bukan begitu. Bini gua nyewotin sih, laki kecil mah kagak sekolah cuma ini. Jadi lu mau bagaimana ini? Sekarang mah begini saja. Iya. Kita kan masih punya saudara yang paling tua nih. Iya, si Ceplek. Iya. Nah, sekarang nggak usah lama di rumah tangga gua. Lebih baik kita berangkat ini hari juga. Oh, kapan hari? Ini hari, besok gua pindah. Oh, iya. Ayo dah, kita ayo, gua intilin lu. Intilin, ikutin bego. Iya, itu dia. Ayo, gua ikutin. Baik, ini hari ikutin pindah kalah. Bang kendang dari aja. Cincang. Lipat. Gagu kali. Waduh, mulutnya cuma ini berdoa. Berdoa. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu ambil lumpang di tengah muara. Rasa serang tengok rumah tangga. Bisa ngomong. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Ya. Saya numpang bicara kalau ada salah mohon dimaaf orang semua. Tak lagi ya. Enggak. Ngeliatin gua. Macete asli anak dari celincing pakai baju nggak pernah dikancing. Ini malam macepet pikirannya lagi mungsang-mangsing pikirin gini di rumah sakit kencing. Jengkolan kali. Jengkolan kali. Oh, jengkol mahal. Iya, jengkol mahal. Siapa dok? Yang pesta nih. Yang pesta. Iya. Yang pesta. Iya. Iya. Atuh kan gua nanya sama lu ya terus. Bapak Haji Matum. Bapak Haji Matum. Iya. Bapak Haji Matum memang orang yang bijak dok. Iya, Bang. Bijaksana. Benar. Ya, di bagian daerah pengandungan. Dia kalau nggak bijaksana orang nggak banyak kayak gini. Iya, Bang. Benar nggak? Benar, Bang. Lah iya. Yang namanya Haji Matum banyak saudara di Marijo. Banyak. Saudara gua banyak. Oh. Kawan banyak. Banyak benar. Banyak. Jagoan. Lo jagoan. Ada Bos Amin S. Kenal lo Bos Amin S? Yang dingin-dingin itu. Itu mah es batu, PA. Bos Amin S tuh yang rumahnya di situ tuh di Maja. Amin. Saudara gua juga tuh. Iya. Loh. Bapak Haji Matum waktu dia berangkat dulu gua berangkat juga dong. Oh, berangkat. Berangkat bareng Pak Haji Matum. Berangkat haji. Dia sama istrinya Ibu Hajar Rohana. Ke Mekah. Nah, gua sama bini gua ke Mekah. Duh, kalau Pak Haji Matum bareng ke Mekah sama bininya, oh, gua ke Tenaban. Dekat aja itu. Sama PA di Tenabang juga banyak sorban. Iya, banyak peci. Waduh, anak bongkaran. Makanya nama Pak Haji Matem menjadi haji yang ngobrol. Iya. Haji yang bijaksana. Lah kalau gua sama bini gua kan haji PA namanya. Haji gelepok. Lah iyalah orang gua berangkatnya ke Tanah Abang. Tapi begitu juga dok, yang namanya bini gua orang bijak dok. Bener. Bijak. Bijak. Setelah gagal gua berangkat haji, sekarang dia jadi PNS. Oh. PNS tau nggak? Pegawai negeri sipil. Oh. Pegawai negeri sipil. Baru pegawai sipil, baru pegawai negeri. Iya. PNS. Iya, pegawai negeri sipil. Pengangguran nunggu sore. Lah iya, pengangguran nunggu sore, asal laki nggak pulang digedik sama ke kopra. Gimana mau gedik? Ibu tertawa, emang merasa bu? Kagak tuh, ibu kagak melambaikan tangan. Ini saya doa. Kawan banyak, saudara banyak dok. Tapi saya kenapa? Rokok belum sebatang. Nah, ya ada pengamin. Kawan pakai sang merah putih. Diparanin. Aku ini harus amat ini. Waduh. $200. Temen banyak dok, iya. Saudara banyak, iya. Temen mah ada yang kasihan dok. Bener. Saya 2.000. Atau 2.000 dari sini, aduh kadang-kadang. Terima kasih dikasih duit. Gua naik Uber, bukannya dok. Kenapa? Iya, motor yang jalan ntar gua Uber. 2.000, alhamdulillah dok. Alhamdulillah. Ucapin pemberian temen, nikmatin kecil besarnya. Betul. Alhamdulillah, iya. Wa bisyukurillah, wa nikmatillah. Iya. Kalau ada mah tambahin lagi lah. Masa 2.000 toh. Bang Bonteng bos kita. Iya, paranin lagi ah. Wes. Nih kalau ini nih duitnya nggak layu. Iya. Ini mah seger. Waduh. Ada mereknya. Kalau tadi mah udah duitnya layu, mereknya hilang dong. Seger dari bos Bonteng mah. Makasih. 250.000. 250.000. Ayo, tadi 200. Lah dari mana gua nomokin ya dok? 50. 50. Iya tadi 200. 2.000. Kantongin rezeki. Emang kalau Pak Haji Matum nggak ribet nyebrang dia kemarin nih. Bagi dua katanya. Bang Mardani mana ya? Tuh, empok kita. Tuh, benar. Nice. Alhamdulillah. Empok kita. Iya, empok kita. Iya. Yang dari kayu besar ya, Po ya. Tuh. Empok kita lagi no lagi ngerokok. Ngerokok. Ngerokok apa, Po? Ngerokok duit. Ah, begini aja. No, abang kita. Ya. Oh. Oh. Yes. Mesennya mah empok kita rapi dong. Ini bang buat beli es. Atau ini mah bener-bener buat beli es dong. Ya bener. 250. Atau ganjil amat kok. Tuh empok kita lagi. Waduh. Waduh. Iya, alhamdulillah lah. Besok hari Senin motor udah wayang kolektor datang. Motor gua alhamdulillah dok tinggal 2 bulan lagi. Waduh, waduh, jatuh. Waduh, bener. Nunjukin sini. Atau cepean yang di Ebri yang 2000 dikasih. Jatuh tuh 50. Tadi yang 2000 nambahin ini 8000 jadi cepat. Ada dua karung mah 2000 gak banyak. Iya, masa iya kolektor hari Kamis dia hari Senin besok nggak datang dia. Orang kurang penuh dikit lagi sebelah. Ucapin pemberian kawan-kawan kita yang udah berpartisipasi. Betul. Si Pasri. Yang udah ngasih rezeki buat kita biar pada sehat tuh. Udah Mars ini nama Bang Nam Jepri loh. Lagi nyengir aja noh. Iya, mau jalan juga ribet rupanya. Iya, lemparin aja Bang Nam lah. Lemparin tuh si Ceplek. Jangan, duitnya aja gitu. Yang namanya mah Ceplek guyon humor sudah pekerjaannya dong. Iya. Bekerja jadi penjilatnya tuan tanah, gua tahu. Iya. Ya iya anjing-anjingnya. Bukan anjing itu, Pak. Anjing-anjing tuh, lemparin Bang Nam tuh. Turut. Waduh, gara-gara ngegonggong lu tuh. Bang Nam tuh sama Bunda Marsini. Makasih Bang Nam. Jadi modal dagang ikan besok. Waduh. Yo. Iya. Itu lo gopeng dari makan-makan gak bodoh. Biar pada sehat, biar pada banyak rezekinya. Ya. Iya, mudah-mudahan besok usahanya pada sukses. Doain teman Mamuria. Benar. Iya. Yang namanya Maceplek bekerja di tuan tanah jadi antek-anteknya company, penagih pajak apabila rakyat yang membandel dong ditindas yang nggak mau bayar pajak ada kebunnya gua tarik. Iya, Bang Bose, Mandor Bose itu atasan gua ya. Tapi selama ini nih Mandor Bonyi yang dikuasain sama tuan tanah, tahu bener tau enggak? Iya ya. Maka dari itu, sebelum macet berangkat ke tempat Mandor Bose, tunggu pandai kawan yang datang. Mukir pendapat kendor bumi, lempar kepala bagaimana. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Itu lu kan jago, Jun. Jago emang lu pikir gua apaan? Atuh jago mah jalannya gagahan dikit ngapa? Jangan bikin malu gua lu. Apaan lu? Jalan sih kayak begitu yang namanya jago mah kudu keker. Tadi gua jalan bener, bego. Apaan lu jalan begini sih? Jago jalan jago. Ini jago nih, tuh. Nah, lagi nih. Jalan satu nih. Jalan bermasalahin. Liatin gua jalan gimana? Iya gua liatin. Pakai mata lu. Iya. Iya. Najis. Ya. Pada baik ya. Sampai rumah si Ceplek. Nih, sampai rumah si Ceplek. Hah? Apabila lu bisa gantung si Ceplek, ya, gua angkat lo. Gua diangkat. Gua angkat. Gua diangkat. Gua angkat. Gua banting sekalian lu. Kalau lu bisa jagoin si Ceplek nih, lu gua angkat jadi ketua. Oh, gua diangkat jadi ketua. Gua jadi anak gua lu, nggak apa-apa dong gua mah dah. Bener lo? Lo? Gua. Lu jadi anak buah gua. Gua jadi anak buah lo. Bener lo? Lo? Anak gua ya? Iya. Anak gua. Ayo, gaus lo. Nongkrong aja mah. Udah lah, nongkrong. Keluar lo. Awan lo. Ya. Gua. Iya, kita disuruh duduk makanya makasih. Goblok. Woi, jangan kolok bego. Sama kolok lu takut sundur. Emang lu Messi. Tuh. Sama gua takut dia. Masuk ke dalam. Aus dia bego. Makanya masuk ke dalam. Kagak ada air di dalam juga. Enak amat tuh rengginang. Coba bagi gua dikit. Enak itu. Apa? Ini mah bengkel beneran lu. Ya iya, nggak apa-apa udah biar. Lama ntar nyampe soalnya. Bengkel lu. Bengkel ini. Bener ah. Iya, pelan-pelan. Bener. Bengkel. Bengkel. Mari gua tambahin lagi ya. Hah? Haji jangan ambil aja. Lu kalah. Kalah. Nih. Cabut golok. Lu diketok doang lu. Tangan gua ditelikung siang. Bego. Lu jangan nyalain gua. Dia curang mainnya sama gua. Curang. Lu aja yang PA. Lek, panggil tuh anak tuh. Lek. Apa lu? Apaan lu? Gua. Siapa? Mana si PA? Si Jakar bukan si PA, Remjak. Jakar dong. Kata gua si PA. Lah lu, iya, nggak ada bener. Masih hidup lu. Lah, lu tahu sendiri kan keadaan gua sekarang. Gua di tengah hutan hidup sendirian, untung aja si Arjun nyamper. Lah terus? Lah dia bilang mengatakan masalah gua datang ke rumah tangga lu, dia bilang. Iya. Hah? Masalah badan gua sehat, betul. Masalah tenaga gua kuat. Tuh. Cuma yang gua pikirkan duit yang kagak gablek, dia bilang begitu. Memang bener kata si Arjun. Pengawakan lu bagus. Pantas menjadi seorang jawara. Betul. Apalagi yang menjadi jilat atau penjilatnya tuan tanah. Nah itu lu tahu kan. Keker, bersih, cakep, tapi saya. Betul. Jangan lu kayak si Besti. Gua tadi itu nganuin si Arjun, sial. Jalannya dia kayak begitu. Dok, bener bagus pengawakan. Ini anak kalau gue pakai strip, gue pakai rok, anak gue suruh mangkal di situ tuh, di komplek. Bella, lu jangan ngomong. Emang temen si Bella sih. Ini begini. Don. PA. Gimana maksud lo? Dulu temennya si Bella ngaku. Kan PA. Sini, udah jangan tertawa. Biar si Bella di sono. Kita mau orang tua tanah. Bukannya si Bella. Ya lagi bau kan ketawa apa lu. John. Iya. Dakar. Lu kenapa kecapi asam lu? Tuh gua bilang jarin udah si Bella di sono jarin. Udah lain agak apa lain nilai. Kita mau orang tua tanah. Emang nih. Arjun. Iya. Tepat pada waktunya lu sampai di hadapan gua. Memang lu berdua lagi gua tunggu-tunggu. Sial amat tuh. Gua lagi ngomong sial. Ayo lu. Aduh, ayo. Bener ini mana? Bener, aduh. Ayo gimana? Sekarang gimana? Dari temen ketawa itu sono lu. Yang namanya lo kedatangan gua emang lagi tunggu. Iya. Lo tahu yang namanya kita bekerja bukan sembarangan bekerja. Hah? Lo jangan tertawa. Udah dia mah tertawa, jadi dia mah. Kita bekerja sama tuan tanah. Disuruh sama Bang Boseh sebagai mandor. Mandor kedua. Mandor bunyi. Iya, gue tahu. Apabila kita diperintah sama tuan tanah menagih pajak, apa kok tertawa ya kok? Kok malah ketawa aja lu? Atau lu muka lu jangan kesana. Ali masa muka gua kesono? Atau orang di depan gua lu kesono? Ngapain gua? Aku berisnya. Aduh, Bella bawah apa Bella nih? Oh pulang nih karung ini. Nih hari kita jangan lama. Maksud lo? Mungkin mandor Bosek sudah nunggu kita. Udah pasti lagi nunggu kita dia. Ya. Makanya gua nyamper. Kedatangan kita udah pasti diharap-harap. Iya. Hah? Udah lama kita nggak pel sama tuan tanah. Betul. Nih hari jangan lama di rumah tangga gua. Berangkat ke tempat mandor Bosek. Ayo. Lu tertawa lagi mabukin lu. Sudah Bella bawa nih, bahasa sia. Baik, iring si Arjun dengan si Dakar berangkat ke tempat mandor Bosek. Itu di depan ngomongin gua. Ngomongin apa emang? Siapa tuh baru keluar mukanya kayak setan? Sembarangan aja. Si Bose lah mukanya kayak setan. Si Bose dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bose. Buset. Gua kepret sampai kali terus. Lumayan gak berongkos. Gua ganteng begini. Ganteng ya bu, ganteng ya. Tuh ganteng katanya tuh. Kayak bintang film India si Arjuna. Ini orang banyak ini dok. Banyak nonton lain. Ini yang nonton perawan, ada perawan? Ada. Banyak. Ada perawan. Janda ada janda. Janda lebih banyak lagi. Bagus. Iya. Nenek-nenek ada nenek-nenek. Ada paling banyak no nenek-nenek. Banyak nenek-nenek. Banyak. Waduh, paling banyak tuh. Gua nggak suka sama perawan sama janda. Sukanya? Gua sukanya sama nenek-nenek. Orang-orang juga sama janda, apalagi perawan. Ini mah nenek-nenek. Apa yang dicer? 12 bini gua nenek-nenek. Mantap. Lu belum tahu aja loh sedotannya nenek-nenek. Emang nenek-nenek ada sedotannya? Ada sedotan nenek-nenek. Ini bagaimana? Sedotan nenek-nenek ada pengen tahu? Iya. Kalau di depan ngelepot dicabut ikuti. Mulur ya? Mulur. Kayak dodol jeruk. Legit nenek-nenek. Iya, saya yang bernama Mandor Bose berkuasa Gunung Sindur, Gunung Kapur, daerah Bogor Ciseeng nih, Mandor Bose punya kuasa. Baik ini hari sebelum Mandor Bose kawan pada sampai, bokir pendapat bagaimana mesti. Pendapat tidak kurang suatu apa. Baik ini hari. Tunggu kawan siapa yang sampai. Kapan nih amplop gede nih? Biasanya kalau amplop begini gede isinya. Nasib lo lagi ketimpa kentut, Dun. Nih amplop gue yang lebih besar isinya. Cuman gue ngeliat dulu rahasia ini mah. Kantongin. Udah. Itu banyak. 4.000 lu beliin bawang pada pedes muka lu. Nih. Udah jangan diliatin aja lu kata 2.000 diliatin. Lu liatin sampai pagi kagak nambah-nambah. Nih tempatnya Bang Bose. Ini Mandor Bose yang namanya orang tuan tanah, rumahnya masih begini karena dia nggak mau rumah batu, dia mau di hutan tinggalnya. 2, 3 aja. Siapa bersisik di rumah si Bose? Jangan lagi rupanya manusia. Nyamuk 2 karung gua tepok mampus. Belum tahu si Bose kali. Permainan mana yang nggak punya? Nih si Bose. Mau lihat kawan si Bose? Waduh, nyangkut. Yok pinang nih sahabat. Biarin, kita liatin aja. Pimpinan. Gua juara, ngomong apa juga boleh aja. Apa bawa kopi, apa bawa rokok kawan gua. Bola, ya. Nah ini si Bose yang ngamuk di atas agak nombok kita yang ngamuk di bawah. Wah, lu ketemu dah nih. Gua dari rumah. Iya. Gua saking cinta sama Saidul Hajat Bapak Haji Matur, Bapak Haji Matur Said, Bapak Umbu, Bapak sahabat gua. Gua dari rumah kemari, gua naik mobil mobil mah nggak ada yang merek yang kontainer, nggak ada mobil mah yang merek yang kontainer, yang ada no, kong miing, kong unang no, kontainer, ya, kontainer, mandor kayak apa kayak kalau gua sewot mah, tuh mobil kontainer, kan PA, tuh mandor PA begitu mobil kontainer. Kalau diomelin bertunduk tuh sewot gua bener lah. Atau jadi anjing-anjingnya company ngopi kopi bekas dijemur lagi. Atau lah gua datang ke rumah dia, Bang Mandor Bose, oh iya plek, iya ngopi dah ngopi, kata gua, ini kopi bekas dia dijemur kata gua. Diseduh lagi buat gua, kan PA. Beli. Di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Ayo buang tuh kamu. Buang. Bacok, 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 bacok. Ayo bacok, bacok. No, gara-gara bangku mau dibuang no, pingsan dong pono. Buang tuh bangku. Haji Matur. Nih bangku mau dibuang, mau dibacokin. Ayo, bacokin di bangku aja pada patah. Patah-patahin tuh bangku. Kalau pengen nenong besok kurang mah 250. No, Haji Matur nggak boleh nyewa yang punya tenda ya. Bako sekarang apa yang murah? Beresin ceket tendanya bakunya udah pada rombeng 600. Buang tuh bako. Buang dong. Banyak kesukaan lo dong. Tuh banyak tuh nenek-nenek kesukaan lo tuh. Tak kayak buang ke bangkok ke bawah kena jidat nenek-nenek anak kecil bocor. Mau nggak mau tuh anak kecil nenek-nenek tuh dibawa ke rumah sakit Insana Insani. Tangerang. Gua yang penting ada ninja aja gua mah. Barang sekarang pelit nih. Lebaran kemarin yang gue sewa bulan puasa. Iya kata gue THR gede nih, amplop mau gede panjang. Lah iya gua sama tetangga udah mesen ayam beler 4. Ya buat lebaran lah mertua gua 2. Lah gua pisahin buset. Barang gua lihat ampau tebal isinya 40.000. Sama tebal bisa 40.000. Ah orang 2.000-an dulu. Udah lu minggir lu. Udah ini. Anu ini. Berapa diem berdua? Situ. Tetangga mau ngomong apa dengerin aja tetangga mah. Iya. Ini hari mandor gua jatuhin emang. Gua jatuhin emang. Lu liatin emang. Kali coba. Bangku gua lu dudukin. Setan. Lo bangku mandor bose lu dudukin lu kayak. Lu gua mati kok. Hei. Apa lu? Setan-setan gua lu. Serem jadah lu bego lu tolol lu pea lu. Gua lu kayak. Dasar temennya anjing lu, saudaranya monyet lu. Buset. Kurang ajar nih anaknya. Datang ke rumah tangga gua bukan sopan santun ramah tamah kepada gua, tapi bangku gua lu dudukin tanpa seizin gua. Setan lu. Lu tamat lu ke bangku lu. Orang baik kuburan sempit, biar sempit kuburan lu. Buset. Kuburan gua sempit. Kira-kira ngomong baca istighfar. Apa betul? Pakai geleng-geleng dia, pakai monyet-monyetin dia. Emang mukanya kayak monyet? Itu kan bapak lo, boleh dia bikin siang malam jadinya lo. Masuk ke Asia Ilahi. Baca istighfar. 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 Ini Apa lu ngeliatin lu? Lu ngapa ngeliatin gua? Najis lu ngeliat muka lu. Cium kaki gua apa lu? Cuci kaki gua di lebaran. Salah. Yang nyuci kaki lu tuh bapak lu cuci, lu cium kakinya. Masa kaki lu dicium? Najis gua nyium kaki dia. Kaki kagak pernah dicuci begitu. Lu cium. Dasar anak kurang ajar nih. Lo bapak kurang ajar. Buset, bapak kurang ajar. Gua tukar tambah, gua tukar tambah lo. Buset. Masa rokok mau ditukar tambah bapaknya? Terugi gua mamanya. Mamanya boleh gua dapet di Kerawang itu lagi nyongkek gua itu. Oh, orang sakit bukan berobat ke dokter, ke dukun. Aduh, dukun gua manjur. Apanya manjur? Keseleo membawa ke dukun, bukannya ke tukang urut lu. Cepet, diomelin diem. Mati nggak mau lu. Mati sono. Gua siapin kain kapan no. Ini bu, makanya bu saya memesan kalau punya anak nih jangan model kayak dia bu ya. Ini akibat bikinnya malam takbiran bu. Jadi saya orang-orang takbir, saya mah mamanya minum jamu Jakarta Per. Jakarta Per saya minum jamunya. Iya, memangnya keluar dia jadi begini nih. Minta cariin Jun, mana cewek lu? Gua bawa sama gua cewek gua yang banyak sama gua. Masa dia malah marah-marah ke gua? Orangnya gua bukan istri sekolah, bukan sekolah. Sekolah pacaran mulu. Dibagi duit 10.000 sekolah bangku habis lempar-lempar. Waduh. Bego nih, sewot gua makin lama sama dia nih. Atau duit 10.000 cukup apa gua? Emang bener. Atau bensin aja sekarang 12.000. Iya. Dia mau ngasih duit gua 10.000 mau mati di jalanan motor lu. Mau motor tarik racing lagi. Waduh, anak senewen. Lagi Haji Matum pesta yang dulu dia masih segini nih, sekecil. Sekarang udah ngelawan dia. Jangan sampai disebut maling Sundang lu. Bener dok, maling Sundang, gua maling Kundang. Maling Kundang. Gua mau maling habis bangun beranak diundang. Dibawa pacarnya kok dok ke rumah gua. Wah, si Arjun. Si Arjun masih pakai baju sekolahan dok, 2 orang dok. Sekaligus gua bawa sama gua. Buset. Begitu datang orang mau hormat, mau assalamualaikum sama gua dong. Sama mertua. Tunjukin sama dia gua mertuanya si Bose. Iya. Juara. Benar. Waduh. Pakai rambutnya panjang dong bagus. Dibiri-biri bonding. Emang kambing pacar gua. Buset, dibiri-biri bonding. Pakai sepatunya ban topel. Sekalian ban tubles lu. Pantatnya monyong ke belakang kayak kuyuk loh. Pakai lepennya lo kuat tebal. Wah, rambutnya bagus, mukanya pakai bedaknya bagus, tebal dong pakai bedak artis. Artis. Arjun, kata gua cakep juga nih si Arjun. Ini calon mantu gua. Iya. Walem tuh dok. Begitu assalamualaikum gua hormat. Assalamualaikum. Rupanya mau uing. Gimana Jun? Atau punya cewek si bibirnya retak begitu? Jadi ngemalu-maluin. Atau itu menyebut telur bebek ke telur bebek. Atau lu ngomong apa tadi? Kata bapak lu. Bapak lu. Kemana si Geblek? Si Geblek? Bahwa seharusnya gua menagih uang pajak di setiap daerah. Lu si Geblek lu. Ini si Geblek dong nih. Nah, gua akan selalu sampai gua kabokin nih si Geblek. Kawin minta duit sama gua. Gua yang kawinin. Gua kasih duit. Berapa buat nikah? 5 juta. Gua yang kasih. Kurang apa gua? Plek. Gua juara. Kalau duit Emang ada sih gebleknya dong. Kata gua kalau lu buat beli beras, gua nggak kasih. Tapi kalau lu mau kawin lagi, gua namanya juara, gua modalin. Waduh. Gua orang juara jangan lagi 1, 4 gua modalin. Oh. Gua yang kasih. Juara. Gua yang sewot sama dia no. Kenapa tuh? Cari dong perempuan kayak orang sini cakep-cakep, bener nggak? Emang? Jangan kayak dia. Iya. Bibirnya doble. Kok lebih parah ini mana lo? Ngonyong ke depan bibirnya. Kayak perahu. Udah begitu, tetenya udah kayak baku. Kalau ngomong sama gua dong kayak orang mau tahlil. La ilaha illallah. Lo bisa tahlil, Plek. Tete bisa tahlil. Coba lu kemarin nih. Ini gua kemarin dah. Tadi mah dia ngomong gua pengen kawin dikasih duit, gua dengerin aja. Tapi yang nyelkit ini. Lah bini gua katanya tetenya kayak bakul. Tadi benar. Hah? Tadi benar. Jangan berisik, ya. Bang, orang sini banyak tuh. Iya, gua dadanya ada gede. Ya, bener nggak? Bukan bini saya aja. Itu kan yang namanya bini saya buat dadanya bisa tahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau ketawa. Kalau bini saya buat dadanya gede bisa tahlil, Ustadz sama Haji kagak tahlilin mau ngapain? Bisa bongkar-bongkar rahasia. Mana dok bininya? Pakai baju terbuka begini. Nah ikut tang tete keluar. Itu penting tete kayak jamu moneng. Mana pentil tetenya hitam lagi. Ini gue jangan-jangan gue curiga sama dia. Lah, lo tahu sih pentil tete bini gue kayak jambu katanya. Lo jangan-jangan nih. Padahal kagak. Emang hitam sebelah. Ini urusan gue bangga. Salam. Dan lah kurang atuh juga, kurang atuh ini. Bakul nggak seimbang sama ucapan pimpinan kita yang namanya sebodohnya pimpinan, sepinternya anak buah. Nggak bisa pengalamannya masih banyak kan dia. Lu minggir. Masalah si bosnya urusan gua. Hah? Lu udah. Bang, Kenapa? Aku datang, Bang. Waduh, aku tidak punya saudara semacam kau. Bang, aku ini saudaramu, Bang. Gua ngapain capek-capek? Bang, aku datang. Bang, aku datang, Bang. Ini kan saudara kita. Sudah. Ya, Bang. Kadang begini. Ayo, Bang, silakan, Bang. Ketiga. Ajon. Ini begini. Iya, Bang. Mandor bunyi. Nah, itu benar, Bang. Bawahan gua dipercaya sama gua. Terus disuruh menagih uang setiap daerah. Tapi udah 1 tahun lebih, kenapa dia nggak pernah berikan laporan kepada gua? Mandor bunyi yang dipercayain sama abang suruh menagih pajak sampai sekarang dia belum ngasih setor. Itu maksud gua. Kurang ajar, Mas. Jadi gua kena marah sama orang-orang tuan tanah. Terus sekarang kita berangkat ke rumah Mandor Bunyi. Bagaimana pengabaran dia? Itu harapan saya, Bang. Saya udah lama nggak pernah kerja, nggak pernah apel sama tuan tanah, apalagi yang ada masalah Mandor Bunyi yang selalu menahan duit pajak. Kapan waktu kita berangkat? Sekarang berangkat. Ayo, jom berangkat ke tempat Mandor Bunyi. Baik, ini hari. Iring saya punya kawan berangkat ke rumah Mandor Bunyi. Jauh anjing kalau air Siapa yang malam-malam nyantang kambing itu? Gua kena kambing ini. Bawa aja. Hampir mau gua kasarin. Gua bacok ini talinya. Belum kenal gua. Apa lu senyum-senyum depan gua? Emang gua pacar lu? Apa? Rokok lu apa? Hah? Lu kalau pengen merokok super, apa singkatan super? Hah? Super sakit gigi. Mana ada super sakit gigi? Super masuk tak pergi. Kalau lu pengen tahu, Jarum, demi janda aku rela untukmu. Terima kasih. Hah? Gara-gara janda, namanya kayak jarum super. Nggak ada jarum ini cebanan. Gua pulang aja jauh dong, Pak Ronjo. Barang sama siapa? Yang udah gua ditinggalin. Gua masih yang ngikutin. Kemana sih udah ngikutin gua? Gua pengen nabrak pasir ya. Jatuh tuh. Apa? Gua bacok gua. Duduk, Bapak, duduk. Kecipir buah durian. Beli lilin ke kota per. Burung perkutut pakai mukena. Hadirin sekalian, terkenal si gaper, masang buntut nggak kena. Udah tutup sekarang. Mana? Udah tutup. Udah tutup. Iya. Yang nutup siapa? Tuh. Iya. Apa dia? Biasa nutup perang. Penunggu Gunung Kapur gua. Jagoan. Punya ilmu bisa ngilang gua dong. Sakti. Sakti. Bisa ngilang bagaimana? Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Cuma hidup gua sekarang manduda. Wah. Kenapa? Sedih gua malam ini galau. Aduh, galau. Iya, ditinggal emak, ditinggal bapak, ditinggal bini lagi. Iya. Sungguh malang nasibku dong. Apaan jatuh? Nggak apa-apa. Nih, ambil lagi. Kalau gua pikir dok, Iya. hidup kalau nggak punya bini anggap aja noro ikan di dalam kolam. Laku ya. Ah, ya beda tipis ke situ mah. Tinggal matanya aja ketap ketip. Mau pulang kemana? Iya, ke Pondok Jagung kagak diaku, ke Kalijodo juga kagak diaku. Enggak ada. Mana? Kedadap. Ngapain kedadap? Tuh tukang gampang tuh. Sering main kedadap dia. Gua di sini pegang kepercayaan dari Mandor Haji Bunyi. Iya. Saudara gua itu doh yang paling tua. Gua kalau nggak ada dia, hidup gua kamelangsa. Kadang makan pagi sore kagak. Sebab gua sebatang kara. Ketemulah saudara gua yang tua. Lu pegang kepercayaan. Sebab gua udah jadi haji. Kata abang gua. Mandor Bunyi. Mandor Bunyi. Udah pergi haji dia. Udah sekarang titiknya dua, mandor sama haji. Makanya sekarang orang segen. Dulu sebelum jadi haji dia orang merajalela, orang buas. Iya, perampokan, pembunuhan, pembakaran itu dia yang megang. Dia kalau sekarang udah insaf dong. Jadi haji. Iya, makanya gua yang dipercaya sama dia. Cuma resikonya berat dong. Berat. Nah kalau ada yang datang di situ, orang yang dikenal pasti gua yang tanggung jawab. Iya, orang kepercayaannya. Lah banyak orang kawan di kampung gua, tapi gua dipanggil sekarang duren dimakan toke. Apa artinya? Gua keren kantongnya bokeh. Kalau tukang gendang mah duren sawit dong. Apa artinya lagi? Duda keren banyak duit. Iya. Tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit, pulangnya bawa tenong. Apa artinya? Duda keren matanya sipit jadi panjang renong. Tahu haya? Tahu lah. Kemarin mah jadi pimpinan lenong. Nggak tahu lenong apa kali yang dipilih. Beda sama tukang suling mah. Lah, kenapa lagi? Duren dimakan kata. Apa artinya lagi? Duda keren palanya botak. Biarin dia nggak bayar. Tuh, apa keluar itu? Emang rajin si Hasan. Yang rajin San, besok bertambahin cepat. Di sini lo kan beli atap, Pak. Anak gua ini. Anak gua itu. Oh, yang biasa ngebersihin tuh. Nah, dia mah rajin loh. Iya. Gua belum bangun, dia mau udah bangun duluan. Dia mau bersih. Hah? Giginya sampai bersih. Giginya. Kalau gua cerita tuh bukan wayang kulit. Diomong juga bukan kambang kerom. Iya. Belum tengok saudara yang tua, gerak badan apa jadi. Enggak, bodoh. Setan beginian enggak. Oh, berangkat sekarang juga ke tempat Salon-salon ngeliat gua. Sial, pengen kedemokan gak karuan sih gua. Tuh, dari saudara gua, Dok. Iya. Dari Bulak Kambing. Mengapa gua lupa namanya lah. Padahal mah nomornya punya gua. Gua lah tuh. Bang Sanin. Iya, terima. Dari Bang Sanin mana lu? Bang Sanin aja tolol di anak nih. Coba tanya. Oh, dari Bang Ajis. Iya. Terima kasih. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Oh, apa ini? On RRN. Ribet loh sekarang banyak merek. Dok. Bisa baca dok rokok apa dok? Sini. Ah. Kalau mau payah lu bacanya. Atau ini rokok ONON lip. Rokok apa ini dok? Sini. Baca aja nggak bisa. Sini. Lu bisa baca? Gua bacain sini. Alif, Alif, Alif. Lu bisa baca nggak Alif? Rokok apa ini? Ini. Mana rokok bohong? Yang benar. Mana rokok bohong? Tapi dia mau ke sekolah. Nggak sekolah lu. Masa yang begini disebut rokok bohong? Mari, nih gua bacain. Iya, lu bisa baca dong. Penasaran lupa. Nih, rokoknya nih, rokok tuh. Nih, N O N O N N T O T T O T. Nontot. Nontot. Gila, rokok ada yang nontot. Ini rokok online. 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 N online. Ribet amat tuh rokok. Rokok online tuh. Dari Bang Ajis yang dari sono dok. Online ini. Online iya. Ntar gua lu ngomong aja lah. Woi, atau rokok gua kemana itu? Iya, lu ngomong aja. Iya. Woi, atau kembaliin. Tenang aja. Gila, hilang rokok sebungkus. Banyak mangkeblang kan darah. Siniin, siniin. Ngomong aja minta rokok gitu. Hah? Ngomong aja minta rokok gitu. Ngomong aja minta rokok lu. Lu botak lu. Itu kita ucapin dari Bang Ajis, dari Bapak Haji. Emang gua taiba. Saudara gua nggak ada yang bener, tolong gua ditanya nomor besok keluar apa? Dia bilang apa? Besok keluar apa le kata dia. Keluar apa? Dia bawa menyan nggak? Lu bawa menyan nggak? Emang gua keruhun. Oh dok. Apa? Dapat lagi dok. Apa itu? Dari saudara. Iya. Rokok nice life. Ya. Ini ketahuan nggak sekolahnya nih, ketahuan nih. Nggak sekolah gimana? Nih sini gua bacain dah. Nah hilang ke sini. Panjang marah jatah. Giliran nggak bisa masuk. Waduh. Makasih. Bapak RW Manan dok. Iya itu orangnya. Ya itu Pak RW Manan dok. Itu orangnya. Ya itu Pak RW Manan. Ya apa lu? Dari dia. Dia ngasih gua. Pak RW Manan. Pak RW Manan. Lu bilang Pak RW Manan. Pak RW mana? Budak lu. Yang budak siapa? Lu tadi ngomong. Siapa? Pak RW Manan. Siapa yang ngomong? Gua. Apa? Gua ngomong apa tadi? Kata lu Pak RW mana? Siapa yang ngomong? Gua. Nah. Ada keribut nih anak nih. Gua gede kalau ngeliat lu. Ngeliat apaan ya lu? Kalau lu lagi marah kupingnya begitu tuh. Orang begitu begitu. Jadi gua kalau marah kuping gua gimana dong? Begitu tuh ke sini. Masa iya kuping gua taruh di depan emang gua kuping. Topeng monyet. Kayak apa? Topeng monyet. Kayak apa? Gue pengen keluar air mata sih. Tolol. Semuanya keluar air mata. Goyang lagi. Neng Anita, temen gua mau naik, mau joget, lagu apa? Apa aja? Udah tancap. Oh. Yang udah jauh-jauh ngasih gua duit, alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah. Melotot banyak katanya nggak bakal gua bagi. Rokok gua hilang sebungkus torek. Tuh dok, ya dasar banyak saudara di sini mah dok. Lu nang apa nang lu? Boleh kali. Saudara gua juga ada dok. Alhamdulillah sekarang dok di belakang Bapak RW Bilin. Mudah-mudahan. Banyak keblak gua lagi ngomong mik ditarik. Iya dok, kita dok. Iya dok, di belakang ada orang tua gua dok, Bapak RW Milin. Iya dok, mudah-mudahan disehatkan selalu badannya, dekatkan rezekinya ya dok. Biar sehat selalu, biar ketemu gua terus dok orang tua gua dok. Iya, si Amin orang mana dok? Torek, lu nggak pengen sih. Nih dok, iya. Sebetulnya mah gua lagi kerja dok. Lu lagi kerja? Gua lagi kerja sama Bapak Mandor. Sekarang udah jadi haji. Pak Haji? Iya Pak Haji dok. Lu kerja Pak Haji apa? Nih rumahnya dok. Lu belum kenal? Siapa? Di orang terkenal, orang hebat, dulunya orang buas dok. Namanya siapa? Emang lu nggak kenal? Ih, keblak gimana nih? Siapa namanya? Gua juga lupa lagi. Pak Haji. Iya, namanya siapa? Pak Haji Mandor Bonyi. Mandor Bonyi? Iya dong. Lu bilang dong dari tadi. Ya ada kenal dong. Hah? Kenal. Enggak. Botak. Untung aja dong, gua kerja di sini nggak sendiri, berdua sama temen gua. Sama Pak Haji. Iya sama Pak Haji nih. Kerja Pak Haji. Masa iya gua kerja sama Pak Haji? Oh. Sama temen gua. Siapa? Orang India dari Bombay. Waduh. Ntar gua panggil dulu lah. Panggal. Di panggal nih gasing nih. Panggil. Iya mak panggil. Nel. Menel. Hei. Buruan sini. Tunggu. Mengapa sembunyikan, mengapa kau katakan Aku Ribet. Terima kasih Pak Haji, alhamdulillah, wa syukurillah, barokah. Waduh, kepala-pala banyak duitnya. Terima kasih Pak Haji. Waduh, kalau ngedamen rusak emang panjang. Iya. Ah. Udah nggak ada torek. Pan pantat lu. Nel. Gini, kan gua bicara. Oh, kuping gua ditarik, kirain duit gitu. Tuh. Nel, kirain duit langsung di kuping, Nel. Kita ucapin. Emang enggak sama Bapak Haji. Bapak Haji Katu. Pak Haji Katu. Haji Mastum ya. Kita doakan semoga badannya sehat selalu. Sehat walafiat ya. Pak Haji. Iya Pak Haji, si bule badannya sehat walafiat. Kita doain Pak Haji, ya, mudah-mudahan badannya disehatkan selalu, ya. Banyak rezeki. Amin. Semoga pestanya barokah. Amin. Iya. Amin Allahumma amin. Ya, makasih Bapak Haji. Kali mau nyambut lagi. Nyambut lagi. Entar. Makasih banyak Pak Haji ya. Mudah-mudahan barokah, disehatkan badannya, terkabulkan ya. Semoga-moga naik haji lagi ya, Do ya. Amin Allahumma amin. Oh, yang benar. Pak Haji, nyawer kita 400.000 berbuah. Besok datang lagi ke rumah kita. Iya. Nyawer lagi 5 juta. Amin. Besok datang lagi ke rumah kita. Bawa lagi 10 juta. Amin. Besok datang lagi. Tanah lu digusur. Tanah yang mana? Iya ya. Iya, gua rumahnya juga ngontrak. Kita ucapin ya sama Bapak Haji ya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan yang sekarang dia lagi ngawinin anaknya. Amin. Ya. Mudah-mudahan supaya pengantinnya sakinah, wamadah, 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 wamadah. Warohmah gitu. Wamadah, wamadah. Warohmah. Warohmah mana? Emang orang duduk nggak mau beli dah. Orang kalau beli pantatnya garuk. Anak alam full. Nih sini nih. Itu tadi barusan dikasih duit iya. Sama Bapak Haji. Iya Bapak Haji. Makasih banyak. Bapak Haji katanya kalau keluar kalau pasar kuning. Kata Bapak Haji iya. Tuh udah dibuktiin. Iya. Kalau lu nanya asal kulit Bapak Haji naik ke sini. Iya. Alhamdulillah ya. Itu tadi lu belajar nyanyi emang dari mana lu? Oh, tuh sekarang makan banyak putu. Apaan putu? Dah, emang sekarang banyak putu. Putu. Iya. Yang di HP. Yang di HP. Bukan kutub tolol. Apa? Itu namanya. Tuh YouTube. Oh, iya. Orang YouTube putu. Kan gua tadi tuh. Dulu mah nih belajarnya di internet. Iya, gua dulu belajar di kornet memang benar. Sekarang mah nggak ada. Ngomong gua pamit. Apa Pak? Katanya lu kata belajar di kornet. Kornet mah daging, Pak. Warnet. Iya maksud gua begitu. Iya sekarang makan banyak kemajuan. Iya. Banyak di YouTube. Iya. Kalau lu muncul di YouTube pasti tenar. Gua kan kalau itu kan mau ikut sama si Lesti, gua sono di Indosire gua le. Indosire. Yang kayak gimana? TV Indosire gua le. Nggak ada Indosire, mah ada juga Indosiar. Yang itu yang ada gambar ikannya itu. Iya namanya Indosiar. Indosire. Emang mau jadi apa? Oh kalau ke sono mah lu harus jadi artis. Lu sih kalau ngomongnya melotot-melotot sama gua jadi gua gegep bule. Emang muka gua obeng. Atau kalau jadi teman mah nggak jadi musola salah sedikit mah. Ya teman ke masjid deketan. Musola apa gua kayak gini? Atau lu ngapain ke musola-musola? Dasar bencong gila. Pasti kalau ngomong bencong gara-gara lu gua jangan main-main. Kemarin tanggung jawab lu. Tanggung jawab bapaknya lu. Aduh gara-gara lu 7 tahun gua jangan main-main. Kemarin apaan yang berdarah di pantat? Itu mah berdarah juga gua kacolok pagar tolol. Kata gua meng mau gua beliin pasir putih 3 sak mau gua pokok aja pantat bencong. Toreng. Jadi lu mau jadi artis? Iya. Kalau mau jadi artis pengalaman harus banyak. Aku punya banyak. Dia banyak dari mana lu? Tuh, gua mah Dalam negeri, luar negeri. Lu luar negeri Jawa Barat, Jawa Timur, Merarat, seumur-umur. Kapan kayaknya lu? Hei, kalau gua kaya mah gak bakalan gua ikut lenong. Lu mah bencong sama orang gila ya. Jadi pengalaman lu kemana-mana? Atuh gua mah pengalaman mah gua banyak. Nah, kemana-mana? Ke Jepang. Jepang. Luar negeri maksud gua. Jepang. Iya, yang ngomongnya hei. Hei. Nasiro, nakasori. Takada. Ajinomoto. Bangkok, Bang. Iya, itu kan Jepang, Ble. Atuh Jepang buset. Terus kemana lagi? Ke Amerika. Weh, ada juga ember kepiting. Maksud gua yang presidennya Obama. Emang lu Obama? Barack Obama. Masa iya presiden makanan berarak? Presiden mah nggak makanan berarak, yang makanan berarak mah nih bentong gila nih. Apa ini lagi? Apa lu sih botak gue sangka monyet, mau rebel aja. Itu botak lu punya sendiri. Emang lu disangka apa? Gua disangka monyet. Botak. Kan lu bapaknya monyet sendiri. Ih, bapaknya monyet, bapaknya gua. Gua takar mati lu. Tuh, yang bapaknya apa? Dia monyet. Jadi pengalaman lu banyak? Banyak. Coba kalau memang lu mau jadi artis, gua pengen tahu pengalaman lu. Gua pengen lagu Hong Kong. Lagu Hong Kong. Tadi lagu India. Oh, lagu Padang. Gua mah pengen lagu India tapi yang meresapi. Kalau nggak ada sapi, kebo gua peres. Kalau nggak ada kebo, monyet. Woi, monyet yang nggak ada susunya, bentong gua indah. Oke. Kalau ngomong boleh, boleh. Oh, boleh, boleh, boleh. Oh, boleh, boleh. Tujhe dunia hai, tujhe dunia hai, likhi hai aur likhi hai, acha mara mara hai. Dikasih bingkisan sama Bapak Johan. Bapak Johan Sukriya, Sukriya, Bapak Johan Sukriya. Bang Lolo, kasih bingkisan sama Bapak Johan. Pak Johan Sukriya, Sukriya. Pak Johan bininya bukan si Sukriya, bentong edan. Ini buat siapa? Buat siapa? Itu buat lu dari Bapak Johan. Ini lah, nggak mau lah. Ini dari siapa? Dari Bapak Johan. Terima kasih. Botak. Kata gua mah, ih nggak mau. Ih, makasih. Makasih Pak Johan. Pak Johan Sukriya, Sukriya. Waduh, bentong potongannya mau masuk dalam lu potong. Weh, Nanang lu ngapain? Nanang mana lu? Itu sih Bang Ucai si Nanang. Benar ya, tolong. Boleh jangan bikin malu-maluku. Bukan maluku nih, sekalian manggul. Gua mau dibawa kemana? Banyak TPA hilang, gua. Jangan gua kegilan sih. Mana lagi Dodo kan dikasih sambal. Di sambal. Jangan taruh situ kecap. Jangan ditaruh di situ. Taruh di mana? Sini. Banyak mana ada keblak punya teman dia diambil terus. Dia keluar. Itu mah saus cap cabe le. Yang saus cabe mah yang cabe setan ya. Ha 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 ha. Baso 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 hi, nyanyi nyanyi penjari, mere mere gehese, joget India. Segitu saus pakai mere gehese, apalagi sambal mencret. India keblak. Iya ada lagunya. Ha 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 ha. Baso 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 he. Atuh euy daripada baso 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 he, maning mie ayam he. Tambur tambur baso he, dimakan bentong bentong he. Ha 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 ha. Bule bule he, bule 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 he, celina caplang. Bentong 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 he, bentong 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 he, palanya botak. Sama kayak lu nih, otak-otak di dalam piring, pantat botak bang Sulim. Sini lah, kata gua mah mau minta lagu yang di YouTube, yang lagunya kuda putih. Lagu apa? Lagu apa? Yang lagu kuda yang mana? Yang begitu. Kuda putih. Yang kuda putih. Habis. Ada monyet. Itu maaf, janda pirang. Ada monyet putih. Bilo 2023. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Yang pantatnya putih. Emang kuda yang botak pantatnya belang. Emang bencong mana yang agak gila? Atau lu katanya tadi kuda putih. Ada yang ada pantatnya belang. Dari dalam kandang bukan pantatnya belang. Musik, lu jangan ngerokok mulu, gue takek lu jangan. Musrik, kafir. Mulai malah melulu malah astek di rumah langsung. Ngapain gak jauh? Istighfar mulai. Ampun nento. Kok saking medoknya? Ampun. Kalau orang-orang masak kedai, lagu kuda. Hei kuda. Katanya kuda. Atuh bentong nyanyi kuda kayak orang kesurupan. Gua takut ngediem dong. Itu mah lagu Sunda tolol. Gua nggak mau kuda. Oh lain Sunda. Lagu kuda. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadan ya Mustafa Sayyidul Mursalin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadan ya Mustafa Sayyidul Mursalin. Sallallahu rabbuna. Hey! Ini kuda belang. Itu kuda iya, kuda pantatnya putih. Ah, gua bingung tahu belang atau apa. Apa lu senyum-senyum? Emang gua demen? Ih, sorry, girls. Apalagi gue enak majikan sorry senyumin pembantu. Kamu nana? Kamu bertanya-tanya. Nggak tahu dia bentong gila. Apes deh mama. Lu mau pada makan gaji buta di rumah gue? Emang di rumah lu ada orang? Gue kan nyuruh lu pada kerja, ngapain lu nyanyi-nyanyi? Anak Pak Haji mah jangan judes. Kadang kalau keluar nih, kalau keluar assalamualaikum. Gitu mau. Ini mah datang-datang marah-marah. Kenapa? Gimana nggak mau marah-marah? Saya kan lagi belajar, Mang. Oh, dia mau nyanyi kuda belang. Kenapa pantat? Emang pernah ngeliat pantat Mamang? Hah? Si bule tukang intip tuh. Apa yang begini doyan? Sorry. Ini muka dia sama pantat gua bagusan muka dia. Bener. Buru-buru jadinya gua. Jelek amat pantat gua. Muka lu sama pantat gua jelekan muka gua. Kalau sama pantat gua keluar. Emang Mamang tuh cakep di rumah saya, Mang. Mamang tuh waktu jadi pembantu, saya nemu di rel kereta lagi diseret-seret sama guguk. Emang gua plastik. Gua disangka, disangkanya olo-olo. Diambil sama ibu, dicuci, dikosok-kosok jadi kan Mamang? Jadi gua mah digosok ya digosok. Dasar pembantu tolol. Pembantu mah nggak tolol ngapa? Yang tolol mah kuda, kebo tuh tolol. Dia kadang-kadang nggak pakai celana. Kalau saya mah rapi. Terus kalau kamu bilang tolol, bego dong. Kalau yang bego mah gayung nggak punya otak. Gayung mau bego dia masih nyuruh sama air panas juga mau aja. Kalau saya ini mau hambat lagi, Kenapa sih balik-balikin aja kalau dong? Kalau balik-balikin mah gua usah belah. Coba itu. Coba bayangkan. Aku dulu bantuin gua tolol dia aja. Gua belum ditanya. Mang, itu ngapain kata spion taruh di kuping? Rasa. Coba kuping gua taruh di kaca di motor lu, kalau nggak habis gua getakin. Apa lagi ini kayak bola bekel? Panon halus, irung halus, bibir halus, diharap tempo dipikir mane mulut, ngan hanya pisan kelakuan bintang. Ngan hanya bule, dia kaya lato-lato. Gonta ganti dalu, sirik tahu minggu. Nah aku naon geus loba nu edan, nah aku naon nu edan loba nu beli. Lu nyanyi pada tidur. Dasar pembantu tolol. Oh, tolol lagi aja tuh. Dibilangin yang tolol mah bukan pembantu, kuda. Gede-gedenya pakai celana. Ke pasar jembatan 2 dia pakai sono, pakai kacamata, pakai baju kerajaan. Dilihat di belakangnya sosisnya siapa? Terus ngapain ini? Keramik saya belum dipelin. Nanti kalau saya kepleset gimana? Nanti terluka anak majikan. Iya Allah. Mana keramik? Ini keramik. Mata lu men. Mata mah bukan men, min, yang men mah mulut. Mulutnya mana? Mata lu men, mata lu min. Mana keramik? Ini. Pel bencong. Kalau tangan lu nggak pada lengat, tangan lu bilangin. Nggak mau dipel. Saya pecat kamu. Aha. Saya nggak gaji kamu dari sini. Jangan marah, oh sayang, malu dilihat orang. Ada ibu dan ada muda-muda. Bu, si bule bu, kenapa? Masa kan dibilang lato-lato? Lato-lato. Rika, apa itu lato-lato? Itu jangan melotot Rika. Aduh, no tukang suling Rika, kalanya licin. Pada ngapain? Saya lagi kerja Bu Haji. Kerja? Siapa yang bayar? Pak Haji. Suami saya Bapak Haji. Pak Haji suka nungguin bayar Pak Haji. Suami saya juga Bapak Haji. Atau iya Allah, tapi yang bayarnya Pak Haji Madu. Iya. Mamang sama Ambu Menel kan suami saya yang gaji. Iya. Bener kan? Iya, suami ibu juga macam-macam. Nih dia sama macam doang. Pak Haji. Pak Haji ya di mata. Pak Haji. Abah Haji. Sedang paling nama. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Kebanyakan makan sate di rumah aja. Kenapa berisik? Iya Pak Haji. Gua lagi salawatan. Salawatan. Sekali lagi salawatan. Iya Pak Haji. Mana anak gua? Tuh. Oh, anak sebelah gede. Ya Pak, gendong di depan. Diajak apa lu sama si bule sama banci konten? Ada selawatan. Tadi dong dikobok-kobok. Berapa kali? 2 kali. Bagaimana rasanya? Pengen anak jorok. Atuh Pak Haji sih nanyain bagaimana rasanya. Lu jangan nyontoin si bule. Iya Pak Haji. Si bule mah orangnya meralat bantat. Kalau kita mah orang kaya. Iya Pak Haji. Gua mah dapat dia juga boleh hadiah kuaci. Gua mah tadinya kecil segede gini, dimasukin ke minyak tanah jadi melar. Biarin gua mah nggak apa-apa, ya iya aja. Anak gua jangan sembarangan. Nih yang namanya si Mira. Iya Pak Haji. Pesantren. Daerah Sukabumi. Enggak, di Dadap. Dadap nggak tempat apa? Nggak tahu, pulang pada lambing. Mari. Di Dadap kan tempatnya benerin garung itu. Yang belah sono emang iya tempat begitu, tapi yang belah sini ada pamondokan. Pamondokan. Jadi kalau masuk ke situ di pondok. Ini yang satu lagi? Yang satu ini pesantren juga. Di mana Pak Haji? Sekarang udah kena jalan tol. Tadinya di mana pesantren? Di Kalijodo. Sama juga tuh mah. Gimana Pak Haji tuh? Rusak semua. Pada doer semua. Jangan. Ya, Pak Haji. Kalau dia anak gua ini lo harus kasih pengajaran yang baik. Betul Pak Haji. Lo kan gua bilang bukan lagi jadi pembantu. Iya Pak Haji. Saya banyak-banyak terima kasih sama Pak Haji. Udah kerja lama di sini, udah nggak dianggap lagi pembantu sama Pak Haji. Lo sampai bawa si Menel kan gua yang nyuruh. Betul Pak Haji. Nel. Nah. Suka ngejalanin yang 5. Kalau itu, oh jalan ngaji. Bukan yang 5. Main gaple. Pokoknya 5 aja. Waalaikumsalam. Kondi. Ini anak ada apa? Wah, dari mana? Dari dalam. Dari dalam. Emang lu enggak? Gimana tak kelihatan? Gua anak kebanyakan makan permen karet. Anak gua yang lelaki kurang bapak. Emang waktu dia ambil bapak kemana Pak Haji? Gua lagi buron. Pengen makan tapi Mang Bule nggak ada di dapur. Nggak ada. Bule kemana sih? Dia bukan dia. Lu orang pengen makan nggak ada. Ngomong ya? Iya saya. Biar begini juga ini pembantu bapak. Salaman dulu. Iya. Malah setan. Udah maklumin aja kan anak masih bocah. Kalau bukan anak Pak Haji gua sentik mati ya. Gua mau cerita sama lu, gua sebagai kepala kalawarga. Bukan kepala kalawarga tapi kepala kalajengking. Keluarga saking majikan. Dulu gua ini orang buas. Benar Pak Haji, saya tahu Pak Haji. Perintah konco daripada tuan tanah. Betul Pak Haji. Mandor bunyi. Mandor bunyi. Gua ada duit, gua pergi. Pulang kepala gua putih. Benar. Tapi bukan muka Haji dibelakin kuntul. Ini anak. Dulu memang gua tukang minum, tukang mabok, tukang rampok. Saya percaya sama Pak Haji. Diperintah sama tuan tanah gua menagih utang, menagih salaran, menagih tanah werpak. Betul Pak Haji. Sekarang gua serahin adek gua si Gaper. Yang ada yang tugas yang sekarang. Yang tugas menagihin di mana-mana. Yang di kampung, yang di kota dia yang nagih. Komandor Gaper. Ya. Coba lu tungguin di luar. Siap Pak Haji. Wandi gimana Pak Haji? Hah? Wandi. Wandi ada Wandi. Ya Pak. Anak kesayangan bapak lelaki Suman Sapu. Terima kasih Pak. Ini Anjani sama si siapa namanya? Gua lupa lagi bikin lo berantem sama malu jadi lupa. Sama ibu. Lola. Rahasia aja ih. Apa anak kembali aja. Habis kalau lagi berantem pengen gimana? Udah gua terusin. Anjani. Siapa namanya? Gue lupa mus. Mila. Mila bola bekel Pak Haji. Kemarin mau dilamar sama tukang baku. Gua kasih. Orang kakinya rada iya. Kayaknya. Wandi sekarang di rumah. Jangan kemana-mana, nanti balik ke pesantren. Lu tungguin di luar ya. Siap Pak Haji. Di sono bareng ngegayem. Ngegayemin om makanin kue. Apa makanin papan? Pak Haji mau wiridan di dalam. Selawatan. Eling-eling dulur kabeh ibadah ulah campol makan kurang ulah oleh bersingkel burung benar. Sebab kurang bakal mati nyawa dibunuh Gusti makan urang hati-hati anak nangis sulit. Selawat apa? Kalau anak nangis nggak dibeliin roti ya kagak diem dia. Iya benar Pak Haji. Iya. Lu di luar ya? Iya Pak Haji. Takut si mandor kaper ini hari mau setor sama gua. Siap Pak Haji. Eling eling umur kami bedaulah sempol penting pulau wale Pak Haji jalannya kayak kelomang. Lama. Mamang tunggu di depan. Iya Wandi. Yang namanya orang tua saya sedikit banyak orang udah punya nama. Betul Wandi. Pasti banyak tamunya dari mana pasti pada datang. Ya. Mamang tunggu di luar sama Menel ya. Siap. Saya mau terusin dulu kerjaan saya Mang ya. Siapa ya? Oh, pemantau. Bang Haji nanyain gua enggak? Kayak orang korek gua. Mau kemana lagi dia? Mana? Gua lagi ya. Udah dibilangin belum? Mana lagi? Korek. Komando, komandor kapel. Ini ikan di dalam kolam. Komandor? Misi, buyut. Udah buyut. Saya bukan buyut, saya keuhun. Apa kekuburan saya gue tekek. Sabule. Samandor. Oh, orang namanya diketeng. Sabule, samandor. Samener. Kalau kerja di sini yang benar jangan sambil menyanyi. Saya nggak menyanyi, tapi saya disco. Hargai saudara gua, palanya udah putih. Saya tahu, komando. Harus kebanyakan wirid la ilah la ilah la ilah la ilah. La ilah tepek kagak, botak kagak. Kelihatannya senang-senang berdua ini. Ya, kan saya kerja lama di sini. Bapak Haji wajar aja saya senang lah. Nggak kurangan suatu apapun kerja di sini. Cukup. Kalau lu berdua di sini tenang, tinggal gua yang jengkel, lu tahu. Tinggal kenapa, Komandan? Sebab gua lagi kemana juga nggak ada yang bayar pajak. Waduh. Terus simaan, simiun, simian kagak ada yang bayar. Simaan, simiun, simian nggak ada yang bayar. Si Sanun bayar nggak sih? Bayar mah bayar, cuma cepet jigo. Ya iyalah, cepet kantongin jigo. Sebenarnya lu berdua sangat beruntung lu di mari. Iya. Sebab Bang Haji juga tadi bisik-bisik sama gua. Oh iya. Komandan, Pak Haji. Pak Haji. Baru nyampe deh. Iya, baru sampai. Macet saya. Sama siapa? Sendiri. Mau minum? Emang ada? Ada. Oh iya. Minum kopi tak? Iya, saya mau hobinya kopi luwak. Kopi luwak? Iya, kopi luwak. Nanti saya panggilin dulu suami saya ya. Oh iya ya. Bang Haji. Oh, ada encing, ada encing. Saudara lu ini biar hitam lah. Iya, lo mau hitam udah hitam kopi banyak yang nguyuh. Oh iya, Tong. Udah gede lu, Tong. Bilang. Ini adek gua yang di Karawaci. Bagaimana lo kabarnya? Ya begini Bang. Lu tagih semua. Udah saya tagih dari barat sampai ke timur. Gua rasa 1-2 hari ini Mandor Bose pasti kemari. Sebab dia tangan kanannya, gua tangan kirinya. Iya, berarti saya yang di tengah-tengah Bang ya? Nah, karena gua udah tua, gua mau jalanin yang 5. Iya. Jadi gua serahin ke lu. Awas, kalau dia yang datang, lu yang tanggung jawab. Sebab ini adalah pekerjaan penagihan lu yang gua kasih. Iya, tambah kemari tambah sulit aja Bang, saya nagih pajak. Kenapa? Iya, dilawannya tarsok mulu. Oh. Iya. Jadi lawannya ntar besok. Nggak apa-apa kalau yang tinggal di tanah garapan, iya, harus bayar. Harus bayar. Ya kemarin ada yang bayar kenal sama dia ini. Oh, jadi ya, sama anak abang. Lu kenal lu sama anak sama si Wandi katanya kenal. Oh. Udah, kalau kenal mah udah gua mah jangan bayar. Dia bilang begitu. Woi, jangan diumbat-ambat ke situ. Yang ditagih sama tuan tanah kita. Iya. Udah lu tungguin di luar. Boleh? Menel, lu tungguin di luar, takutnya nih anak buahnya datang kemari. Iya Bang. Ya, ini masuk. Udah pasti. Ya. Terusin saya kaget ya di lancing. Ya, Bang, sekarang gini. Ya. Berhubung istilahnya encing juga kopi belum habis. Ya. Tunggu di luar sini sama bule. Oh ya udah, saya tinggal dulu ya. Jangan lupa nih, kalau ada orang yang serem yang tidak dikenal, kasih tahu. Saya kasih tahu hidung gua di sini. Tenang pemirsa, saya kabarin kalau ada orang yang nggak beres. Kalau gua ngomong jangan dekat-dekat. Bukan yang nggak dekat, kalau di pinggir nggak kelihatan. Nantinya kasikat. Bukan kasikat, gosok gigi. Kasih tahu kalau ada orang yang datang. Tenang. Karena kan dia main ngerem. Ya lu dalam masak air. Kalau nggak ada, kalau nggak masak air, no. Tidur lagi tidur, lu bakarin dah. Orang lagi bakarin obat nyamuk biar pulas tolol. Oh, bukan dibakar pantatnya. Rewel nih bengkel gila. Sana buruan, ntar gue mau ngambil kopi. Yeay. Kopi apa? Berisik. Gue nya masak kopi. Kalau bertanya ini punya rumahnya Haji Mandor Boy. Udah berubah ini. Ayah dia keluar. Mana Bose? Nggak salah ini rumahnya Haji Mandor Bose. Ini rumahnya. Nggak salah. Coba lu masuk. Pantas dia udah jadi haji, mobilnya yang bawaannya hitam. Ada orangnya enggak? Assalamualaikum. Siap. Anjing. Jepan bunyi anjing, bunyinya kucing. Assalamualaikum. Wah, ada Bang, benar. Kamu. Buset, mana yang cakep ini tamu? Yang bunyi anjing keluar cecak ini. Hai Bu. Hai juga Pak. Pandangan ketawanya ada. Ada numpang aja. Boleh. Benar. Ini rumahnya Haji Mandor Boy. Betul Pak. Kagak salah. Nggak salah Pak. Bung sebagai apa di mari? Saya pembantu Pak. Bujang. Bujang. Pantas jelek. Saya kalau ganteng jadi bintang film. Ada Pak Hajinya. Oh, kebetulan Pak Haji lagi istirahat. Bapak siapa Pak? Gua Mat Ceplek. Mat Ceplek? Ya. Sendiri Pak? Gua berempat. Coba saya pengen kenal. Teman gua ada bertiga. Saya pengen kenal atu-atu. Pengen tahu teman gua? Betul. Baru kali ini nyampe. Bang, masuk Bang. Ini buat tanggung nih gado sama ini. Wah. Ini biangnya nggak salah. Yang lain beda sama yang ini. Ini menjangankan orang baik, orang gila diperkosa urusannya. Campur racun. Kegalepakan. Mang gua kuskot. Orang mau sampurasun dia sampuracun. Saha eta namina? Ini ayam negeri baru netes. Dan tamu. Cabutin bulu ketek, cabutin bulu ketek. Ayam negeri. Teman saya. Hati-hati lah itu semua ini. Iya makanya. Kenapa kaki lo? Kenapa kaki? Ini kaki. Keinjak kaki lo, keinjak. Ini kaki. Emang kaki itu mas setan. Nah, minggir, diperkosa mati. Orang buah semua. Ini dia mah kalau belum tekernya putus mah nggak dilepasin. Mati tol. Mending kalau pakai itu, kalau pakai linggis melotot. Ya. Aku suka yang paling enak. Ada di belakang. Apa itu? Mie. Rasa apa? Ayam. Larinya habis aja ayam. Apa ketawa lu? Suka makan? Suka makan? Nasi putih suka makan? Hah? Nasi putih suka makan? Saya? Ya. Suka pak. Suka. Suka. Sama petak mau? Oh, sama petak. Ya. Doyan saya pak. Doyan. Ya. Petak securut. Iya, teman yang petak bedong sekalian. Ada apa pak datang ke rumah majikan saya? Gua ada kepentingan. Oh. Bapak siapa namanya pak? Mandor Bose. Oh, ini yang disebut Mandor Bose. Oh, orang udah beres tuh. Suruhan company. Kau nggak ngeliat matanya gua tolong. Gua telan dari kaki sampai kambun-bunan nih orang nih. Telan saya pak, kalau nggak nyungsang. Kata dia mah gua bodrek gua. Jadi bapak ada keperluan? Ada keperluan gua. Sama Pak Haji? Iya. Mandor Bonyi ada? Pak Mandor Bonyi? Iya. Ada. Dia lagi istirahat pak. Bilang-bilang. Bilang-bilang. Belang-belang. Iya. Hai. Lo sesuatu kayak perempuan, jagoan kayak perempuan. Serem iya barang ngomong gua jagoan. Apa aja? Salam niku. Oh, Bu RT, di Bu RT. Suaminya Pak Haji. Ini suaminya. Iya. Gua ngeliat muka dia bubuk bodoh nyata. Ambangnya serem bumi segede. Gua jagoan, gua jagoan. Muka lu tutup. Muka begini di bawah-bawah. Gua pakai air mata tanya. Aduh, tambangnya serem bumi segede gua ngomong. Gua jagoan. Saya istrinya. Oh, istrinya. Iya. Baru 2 bulan saya nikah. Ah, basar kalam qadirun mulidun. Ini anak-anaknya nih 2. Mau ketemu Pak Haji. Oh, mau ketemu suami saya? Ini anaknya. Iya, salim. Boleh kenalan? Boleh. Iya, kenalan. Masih gadis. Saya juga kerjanya di sikut kritik saya. Apa itu? Saya kerja, bro, kerja di sikut kritik gua. Apa? Ya. Tapi ngomong yang benar. Masa kerja di sikut kritik. Salah. Yang ada pangkatnya, ada nomornya. Wah, ada security, di sikut kritik, di kaki kritik. Gua minumin jamu lo, gua minumin jamu lo. Emang gua cacingan. Ini dia minum jamu no. Suruh ini, suruh foto nih. Muka lo tutupin. Emang ini bapak ini siapa? Saya kawannya daripada Mandor Bonyi. Oh, kawannya suami saya. Sudah 1 tahun lebih dia tidak ke kantor dan tidak memberi kabar kepada saya. Oh, lama ya? Lama. Makanya saya sehingga datang ke tempat ini. Siapa ini? Ini anaknya. Anaknya bilang dari. Jagoan. Gua jagoan. Itu siapa, Bu? Oh, itu keponakannya suami saya. Keponakannya? Ya. Boleh saya bayarin keponakannya? Boleh, ya. Udah mau aja. Gua mau dibayarin. Kata dia mau gua monyet kan. Bayarin gua. Tutupin muka lu, mau tutupin. Ini sih jadi jago. Ampunnya serem, ini bisa gede. Gua jagoan. Muka lu tutupin. Pak Bose, maaf sekali ya. Bapak Bose mau ketemu dengan Pak Haji. Oh, penting. Bukan penting, ini perentang nih. Saya panggilin. Panggilan. Panggil. Yang dari dalam keluar. Panggilin. Oh, gua panggilin. Ah, gua panggilin. Panggil. Tungguin apa di sini? Tutupin muka lu, tutupin. Mana pantatnya itu orangnya? Itu mana pantatnya itu orang? Melihat ikan. Asik, lagu ikan di dalam kolam. Lagu selawatan. Oh iya Pak. Punya ikan di dalam kolam. Waalaikumsalam. Gua udah kan. Mana siapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mandor Bunyi mau datang berikut kawan-kawan. Ya. Siapa lu? Biasa si Arjun. Ayo Bang. Jun. Sehat bener awak-awak ini. Oh, saya. Oh, masih di kamar lu. Waktu itu lu ngutang kopi gi ke warung. Sekalian Ji sama rokoknya. Ntar bulan 2 gua bayar. Nah, bulan 2 tuh. Hormat ya. Kalau bulan udah berderek 2 biji. Ada gambar apa kira-kira? Begini Ji. Lu kan kerja, gua yang bawa. Bener. Sehingga lu gua jadiin mandor atas kemauan gua, atas usaha gua di tuan tanah. Gua kasih lu jatah penagihan setiap kampung Gunung Sindur, Gunung Kapur, sampai ke daerah Bogor, Ciseeng. Tapi selama 1 tahun lebih ini kemana lu nggak datang ke gua dan tidak pergi ke kantor, uangnya juga tidak disetorin. Itu yang gua mau tanya. Gua pikir begini, saya. Tuan tanah kan orang luar. Betul. Yang kita tagihkan bangsa kita. Boro-boro dia pakai bayar makan pagi sore kagak. Gua mentega. Lu bisa ngomong begitu, Ji. Orang-orang kampung semua tinggal di kekuasaan tuan tanah. Gua makan dari hasil orang kampung, tagihan uang berikut lu sehingga rumah lu bagus, istri juga bagus. Gua tanyakan sekarang uang, kemana uang yang 1 tahun lebih? Lu jangan tanya soal itu. Uang yang gua tagih nggak ada. Udah pakai sama gua, sama sekeluarga gua. Kerjaan yang ada sekarang gua serahin sama adik gua. Siapa adek lu? Si Gaper. Mana orangnya? Ter, silakan merene. Iki ana wong. Mau kau ngedeleng kae. Di merene sira. Ini ada orang yang gua bilang temen gua. Sepekerjaan sama tuan tanah. Cuman tadinya dia jadi ular kepala dua. Yang disebut Mandor Bose. Itu tak manusianya. Kerjaan kan gua serahin lo. Iya. Bila mana lu ngadepin ada apa-apa nih, Haji Mandor Bonyi. Iya bang. Adepin. Udah bang istirahat. Ini yang namanya si Gaper. Saudara. Iya. Saya mau tanya sebagai apa ini saudara ada di rumah Mandor Bonyi? Jadi Mandor ini menanyakan kepadaku. Kalau pengen tahu ini keluarganya. Bilang dari gua jadi emosi nih gua. Aku gimana? Woi, ada di dalam kolam. Boleh? Ya, saya. Jadi saya lihat kenapa dia ngumpet di situ. Itu jangan di dalam kolam. Dia masuk situ kolam. Lihatin. Hah? Lu kerja di sini gua yang bayar. Ya udah. Ah? Ya. Apakah memang gampang? Ah? Kita menagih pajak di daerah Ciruas, Banten, sampai ke Gunung Kapur. Nggak semudah itu mencari uang, Dor. Kalau lu nggak bisa kerja, merekrut Mandor Bonyi, serahkan jabatan lu kepada gua. Bisa terus pakai orang lain. Bukan begitu, Le. Ya bukan begitu. Aku begitu juga saya nggak tahu. Pengen tahu kemarin. Aku kenapa nggak ngomong dia nggak tahu? Gua takut ngumpet lagi kemarin. Nah, itu ikan di dalam kolam. Tahu. Gua saudara gua aja barangnya gede, gua kagak tahu kenapa dia mau nyumpet di situ. Itu janda di dalam kolam. Jangan kemana-mana, lihatin. Mandor Gapet. Iya, saya. Tolong uang keluarkan. Yang 1 tahun lebih. Setiap 1 bulan. Iya. 1.200.000. Berarti kalau ada 1 tahun lebih. Hampir 10 jutaan, Pak. 10 juta lebih. Siapkan uang itu, boleh gua berangkat, tapi kalau tidak, ini hari jangan salahkan gua. Mandor Bosi. Dari mati nih orang. Sabule. Dan dulu sama Mandor dia ketawanya jelek. Bikin kuburan 5, Le. Bentar, makan apa ini, Pak? Iya, ilah. Emang nggak mudah. Bikin kuburan 5. Berempat doang. Sisanya buat lu atuh. Edor. Iya. Gampang gambir tembakau Cina, gampang diambil jiwa saudara. Wah, yang punya. Pak, ini minta jatah. Per hari, per bulan, per tahun dikumpulin sekian. Lu saudara jagoan. Iya. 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 Ayam ngomong. Dor. Orang berempat. Jangan dikira gua kecil, ha? Biar kecil kalau ibarat geretan batu namanya, lo tahu. Bagus. Sesuai dengan namanya, Mandor Gapet. Iya. Mandor Boseh yang dikatakan anak yatim piatu berburu di bulan mulut tanggal 1. Mandor Gapel jangan bicara sama si Boseh. Geruta-gerutu gua patahin leher, gua pendem di pun pisang. Penunggu Gunung Kapur. Jangan tenang, Bang. Boseh, jangan puter lidah. Lu batu gencet gua pakai. Iya. Udah ada di kantong. Jangan lagi palang pintu, palang kereta gua gigitin. Kalau memang ini udah bicaranya begitu, sampai di mana gua ikutin nama gua. Begitu. Beli keromong sering kita masa perak bajak omong gua tabung cerita perak. Iya. Ya, aku jalan kayak bebek pesir. Tenang bang. Orang berempat eh. Batu gencet gua pakai. Ini udah dikantongin sama saya. Siapa? Gua. Iya. Lu pakai nanya gua siapa? Oh, udah jelas. Lu masih nanya gua siapa? Iya. Bye. Datang dada gua dilemparin cicak. Mana dia? Si bule gua suruh tapa di kolong balai. Makanya dia sekarang berani ngadepin yang kayak gini. Nggak disangka si bule. Nggak disangka. Ji, lu bilangin si bule, mana dia? Sini dong. Ayo. Jangan cuy. Ah, coba di. Aku orang Rudi. Pokoknya bengi iki meletek kalau meletek tak meletek akan. Apa ini bang? Pusat pusat. Pokoknya dipletek aku. Hei, apa pak? Pulang. Nggak bakal gua pulang. Sebelum gua ngebawa duit upeti dari Ki Haji. Jadi lo nggak bakal pulang? Enggak. Mati di sini. Enggak mau gua. Komandor, makasih banyak. 1, 2, 3, 60 orang. Makasih Dor. Ngeliatin duit. Gua bukan ngeliatin duit. Aja wedi sih. Aja wedi. Jangan takut. Jadi lu nggak mau pulang? Enggak. Mundur. Waduh mabuk pak. Minggir Pak Haji. Mabuk ya. Gua cakar. Dari. Wah. Belum mabuk. Belum dari. Waduh belum juga. Kuat nih anak yang minum sial. Bisa jadi. Ini dipanggil jurus dewa monyet mabok. Kaki gua pegal tahu aja. Amat. Gua udah tinggal. Bule, percaya lu jadi pembantu nggak cuma. Aku menang. Ayah, anak. Tenang, tenang sih. Ini bukan tandingan lo. Biar urusan gua. Berarti lu udah membantu gua, udah setia kepada gua. Tinggal gua tanya Mandor Boni. Pulang. Mau serahkan tidak itu uang kepada gua? Adek lu nih yang nama Mandor Gapet. Enak mulanya, pahit buntutnya ini saudaraku. Itu gua yang perintah. Lu tahu saya, sekarang kepala gua udah putih, gua nggak mau lagi berbuat brutal. Mendingan lu pulang. Lu bisa ngatur gua, bisa ngajarin gua. Oh, sekarang kalau lu bisa ngajarin gua, nih, lu pikir-pikir dulu dah. Kalau lu bisa mau ngelihat matahari besok, sayang sama bini lu, sayang sama anak lu, lu pikir dua kali, lu serahkan duit kepada gua. Dulu gua naruh baju. Sangkutin ini rumah lo. Waduh. Nyangkut ya. Lu udah pada rusak apa sih? Bapak udah mau insaf, tapi diganggu lagi sama dia. Daripada bapak kepalang tanggung, mendingan keliwat sekali dah ke api neraka. Lagi jamnya bukan mahal itu jamnya. Biarin, boleh ngutang aja ke jam. Lu bola? Iya. Lu tahu di tangan gua yang kanan cocolan cabe, yang satu cocolan tomat. Kalau disatuin jadilah sambal ABC. Enak dong. Pulang. Sekarang lu bisa ngomong kasar kepada kita kuning. Lu bisa ngomong kasar sama gua. Iya, karena gua berhak. Lu tahu, gua udah menjadi atasan daripada Anaknya Mandor Bonyi. Lu berani ngelawan kepada gua. Bapak lu ngelawan gua aja belum buku gua yang bawa-bawa, gua yang ngasih kerjaan. Lu pakai ngelawan sama gua. Lu sayang sama orang tua lu belain orang tua lu. Pikir, lu berguru 7 guru nggak bakal bisa ngalahin gua. Ingat itu nih. Lencapkan omongan. Kapan lagi gua ke TKP? Tutup muka lu, tutup. Ayo kita berangkat. Buku semua lu udah bawa. Ini tagihan bupati udah di tangan saya semua. Lu ingat peromongan gua. Berguru lu 7 guru nggak bakal ngalahin si bos. Gimana Mamang? Mamang Menel. Lu kenapa mandi malam-malam? Kabar malam sebelum kita damai, tolong ini cik orang tua saya bagaimana, tolong Cimang. Pak Haji mati. Boleh. Aduh orang tua saya tolong ini. Kita kuburin dulu. Ya. Ya toh, saya bingung harus berbuat apa. Keluarga saya sudah hancur seperti ini, Cing. Orang tua saya meninggal sampai mati, Cing. Jangan menangis di depanmu, Cing. Tenaga nggak ada. Sama anjing juga tong, kalau nggak lompat mati ditembak. Berhubung anjing mah biar kurus juga jeli matanya ngeliat meninjo. Tong, ya. Jangan mengeluarkan air mata. Anjing juga sedih kalau ngeliat begini mah. Sakitnya lu, sakitnya anjing tong. Sarmila, Sarwiti. Orang tua saya meninggal memang sudah wajar dan sudah mungkin wataknya sifat seperti ini. Sudah takdir, sudah takdir yang menentukan ya toh. Iya. Begini aja toh. Tapi dulu yang menjadi ganjalan di hati saya sebagai sifat manusia biasa. Iya. Tapi ucapan yang menyakitkan hati saya sampai 7 guru katanya tidak akan pernah mampu melawan Mandor Bose. Mandor Bose. Iya. Ngomong 7 guru nggak bakal takut jadi bos. Samene, sabule, samene, air mata gua susutin apa? Dok, dok. Kalau kata pepatah mengatakan anak caraka data sawala, keponakan yang cilaka tetap kencingnya yang ke bawah-bawah dok. Kalau begini mah. Aduh, mana ini adanya yang berbuat pada bengkak lagi nih. Iya, pada bengkak. Sekarang begini. Tahu ini belum laku-laku ini anak. Saya minta solusi sama Cing, apa jalan yang terbaik untuk balas dendam kematian orang tua saya, Cing. Tahu? Iya. Jangan khawatir. Cing tukang jalan. Gunung mana, kampung mana yang Cing belum sabar. Iya. Ajak Encing ke gunung, Encing mandiin. Encing juga udah lama nggak mandi-mandi. Udah ada kali 7 mulut maupun mandi-mandi. Iya. Sekalian. Bu Haji Samene Sabule Sarmila Sarwiti ya gua borong semua dah. Kalau memang itu jalan yang terbaik menurut Encing, ya lain daripada turut ucapan Encing saya rasa nggak ada lagi. Sakit lu, sakitnya gua. Bener. Di mana ada pembalasan utang nyawa dibayar nyawa ya. Itu maksudnya. Jangan lama-lama, takut keburu pagi. Ayo berangkat. Saya pamit dulu sama adik-adik saya dan iya, pamitan dulu dah. Bu Wandi mohon izin pamit, minta doa restunya, semoga saya Hati-hati ya Wandi ya. apa yang saya harapkan dan apa yang saya cita-citakan mudah-mudahan bisa berhasil untuk membalas orang tua saya. Mohon maaf. Hati-hati di jalan Wandi. Bang Bule mau ikut? Ayo, Bu. Kalau begitu saya pamit.